As e dey portable. Hey, you see my flat tummy. My name is CEO of Fake Life, as you all know. So I'm here to show you guys. Cha cha! You see my portable nyash? You see my portable nyash? You see my new look? So guys, this is me, Fake Life CEO. You see my tummy? They really work on it. Na my Alhaji o, Alhaji. You see this nyash as e dey portable. I really love it. Alhaji, God will bless you. Hey, Gege. This is new me, guys. Bless you, CEO. Hey. CEO of Fake Life Nyash. Hey. I know that a lot of you, you guys are jealous of this my new bumbo. Now see this house wey dey here so. This is my new mansion. Hey, e never finish o. E never finish o. God is really wonderful to me. God is wonderful in my life. You see this hair? I bought it in 10 million naira. I got it from Dubai, you know. This hair is from Dubai, direct. You see? I love this hair so, so much. They get flat tummy. They get flat tummy after three children. It's me, oh, CEO. This my bumbo. Everybody, everybody is jealous of it. Oh. Go and do yours, so go and do yours. Hey, if you are jealous of it, una no reach. Yes, na I dey sell am. Una no reach though. Una no reach. You see this my bossa. I be no wan show am o. See this my bossa. Hey, Gege. Hey. Na Dubai na dem for ship am come give me. Hey, everything all together, make we calculate am. Now see that car wey Alhaji buy for me so, eh? Millions, billions. I think it's 8.5 million naira car. Check it out. Check out my car. Check out my house. Eh, una get house? Be na this my flat tummy. Yes, I do it. I remove all the fats. They remove am. Una know how much I pay. I no even fit calculate the money again. Too much money. Na we dey run am o. With all those Alhaji, you know, big big men. We deal with Odogwu. We don deal with small boys. Wetin dem dey use am dey do? Marriage? Ha! Me marry? I no dey marry small small boys o. Na Odogwu na we dey deal with, eh? Dem go dey give am to us clear. Watago. Ego. Ego. Alhaji. Alhaji, you do well o. Alhaji, you do well o. Alhaji, Alhaji. Hey. Yeah, guys. So, guys, check me out. My name is CEO of Fake Life. See, I come una way next time.